Peb mus saib lub tsiab peb caug nyob Zuj Zaj, nyob rau xab Zuj Zaj tim huyện Yên Minh. Ncig tsiab coob kawg. Ib sim no peb tseem saib mus tid, tseem tuaj sab tim no tsom pom sab tid xwb os, haj tseem tsis tau mus tid. Ib sim mus txog tid, Hmoob coob thiab cov me ntxhais thiab ni no. Txog ntawm no nyob sab nrad xwb, sab pem no haj tseem coob tshaj. Teb chaws no kuj zoo thiab, me ntxhais coob thiab, tab sis mas muaj cov me ntxhais me me xwb, tseem tsis tau tiav hluas nkauj ntau. Mus saib os. Ncig tsiab, ncig tsiab Zuj Zaj tim Moos Cuaj coob tiag no. Coob tshaj ncig tsiab Moos Cuaj.